Tuh, ini dia. Seru. Oh. Oh, itu dia itu.
itu dia itu. Oh, terjunnya. Nanti kita mandi sini. Dalam lah. Wow. Gak ada yang mandi bro. Gak ada yang mandi friend. Saya sendirian friend. Ini air terjun di pedalaman Lampung, di kecamatan Banjit Kab. Dianggap biasa nih bro. Wow, belum digarap bro buat pariwisata. Ouch. Dalam banget. Hati-hati bro. Gosh. Awas licin. Oh. Ini air terjun belum ada nama.